San, tide da we bari odi baka. Tuurlijk, e kmopo ini a programa Tori Leki, Tori Taki. En na san leki, na dati we tyai kon tapu palementi. I kan taki san i wani, ma san leki, a dati we tyai kon tapu palementi. Omdat i e si nownow taki u de ini wan situwasi. San na a situwasi di u de? We, na a tori di VP be taki sensi a 9 oktober. Ne u de ete taki baaka buba mu kon na a wan. Ma eerst i mu bigin a ini yu osu. Dus anga a bigin a ini yu osu, da ai bedoel taki den Marron, den busikondee sama, u kon na a wan, en fu kan sabi u posisi, fu moo taanga u posisi, anga fu kan go moo a fesi, meke u anga den taawan libi tapu wan frantwortu fasi, tapu wan level. Ya, we taki en kon na a wan. Oké, na a se fu mi, a no now a tori, mi si a tori taki na ape a tori mu de, a kon na a wan, ne en moo taanga u. Oké, wi á hori en na a pisi de, omdat a tori de kon taki bigin now. Want dan VP taki a tori tapu a 9 oktober. Ma nee, nee, luku omen fa we u de fu 9 oktober. Taki a tori e waka, en a tori e libi ini a kondee. En u go fara zodanig taki VP kai den taa busikondee partij taki u mu bundel, u mu kon na a wan, dan u o si pe u taampu, u o si u taanga en u vooruitgang. En a baka posisi pe Marron be abi, u musu hali en. Sowan fasi. Ma mi e luku wan sani na san nownow. A sani ya be tyai, kon taki a be tyai wan fromu. En fu ya uit, mi wani du a oproep taki, meke den stop gelijk anga a sani dati. Den sama di e gwe meke voice e paati. Dape, ape abi wan gaan bigi problem. Want i no sa moo bun fu a situwasi. Yu ná a wan fa fu yeepi a situwasi fu a de bun. Da yu e go paati wanlo voice. En vooral den sma di e taki wanlo onverantwoordelijk sani. Niet eens sabi den sabi over san a sani e go. Niet eens sabi den sabi san na a sani. Ma den e go a Facebook, social media, da den e paati boskopu enke fa den geweldig. U stop. Mi e bari u nomo taki u stop anga a social media sani. Wi á luku tra dei ya, mi e luku wan heri dei a social media e taki. Yongu, a man hali wanlo sani kon na a wan anga den. Ma yu akisi iseefi sowtu wan na tuu. Sowtu wan de enke fa ai taki. Ai taki enke fa e denki taki a sani pasa. En u stop anga den sani dati. U gi masaa Ronnie Brunswijk, a VP fu a kondee ya, a kans anga masaa Asabina, voorzitter fu BEP, anga en team, fu taki a toli ya doo wan bun einde anga wan bun bigin fu a samenbundeling. U gi den a kans. U á taki wanlo sani a social media moo. Da mi e luku fa den sma e pee geweldig enke a bunbun sani den taki, enke a sani den taki fu a sani kisi libi anga so. Nee. Den voice di u e paati e sende e go, e sende e kon, dati e moo buuya a sani. A net i kan luku a sani a leti enke a corona siki di kon ya. Ala sma e taki san a wani. Be den e moo buuya a hii samenleving anga den sani. I begrijp? Dus mi e akisi, mi e du wan oproep na ala den sma di e holi denseefi bezig anga a sende voice, voice, voice. Enke yu e taki wan bun sani. Mi mag taigi u ya, u nái taki bun sani. Den sani san u e taki no bun. Sorry. U gi masaa Asabina, voorzitter BEP, nanga masaa Ronnie Brunswijk, voorzitter ABOP, meke den taki a taki, meke den onderzoek pe ai go fout, meke den onderzoek pe a kan go bun, fa a kan go bun, den de rustig a ini den deki, den man anga den team fu den, u gi den, ma u enke Seisei sama. Ya, mi e begrijp taki yu e fii kande yu na Beb. A taa man de e fii taki en na ABOP. Ma den taki di u e taki no bun. Den taki di u e taki u e buuya sani. A VP du a oproep kon taki u mu kon na wan, da kon u go meke u huiswerk. Kon u denki fa u o kon na wan, fa u o tyari en waka, fa u o holi en fu a abi stan. Dus a den sani dati u mu denki now. A den sani de u mu taki now. U á e kon taki soso enke fa yu be du so, en be du so, dati be du so. Da u fika den sani de. Den sani de pasa kaa. Kon u denki fa a kan go bun now. U no kon programmeer fa u be geweldig, fa disi be geweldig, fa dati be du. Nee. A ini san u e biibi, pe te Marron doo a ini a systeem. Den doo VP, voorzitter assemblee, nownow. Den sani dati u mu holi taanga. U no mag lasi den posisi dati moro. U no mag lasi a level dati moro. 2025 e kon. En a de ape, san u o du? Da u fika a sani gi masaa Ronnie Brunswijk, voorzitter ABOP anga en team. Voorzitter Beb, meneer Asabina, meke den taki anga den team, meke den taki e gwe fiti e kon. Meke a sani abi wan bun einde en wan bun bigin. We lafu, ala u kon profiteer fu a samenbundeling. Na dati na a sani. Ma den sani di u e du fu e waka e taki taki, e suku olo fu taki wan sani, fu soi fa i geweldig, fu soi fa i sabi sani. Nee, dati ne e poli a sani. Mi bali u tide, mi gi u wan opdracht, na fu u go luku fa a opdracht ya kan wooko, efu a bun, efu a zuiver. Dus i mu go luku en. Da i taki anga iseefi, da i holi iseefi rustig, da u gi den a kans, meke den taki. Den bigin taki kaba. A taki bigin kaba. Leti enke fa masaa Asabina taki, wan taki e kon baka, anga den bakaman fi en, den o go taki. Luku san bun anga san á bun. En u howpu taki a kai a pasi dati a bun gi ala tu partij san yu o fende, en san mu bende fende peesi tapu wan gusontu fasi. Disi be de Tori Leki, Tori Taki. Ma u o daai wan bosikopu fu wan man di u, ya toch, san a taki, san ai si fu a samenbundeling, fa ai si taki sani kan go. A moi, a moi, a moi fa a taki. Da u o daai disi gi u enke wan voorbeeld fu na den sani di u e taki, da u e go anga fesi, u e power. Want Marron tan Marron, ala unu a wan. Hii busikondee, ala unu a wan. A wan fuka u abi, a wan problem u abi. Meke moiti komoto a pe u de fu go a fesi. Samenbundeling. Ya man. Kon u o arki a taki san a abi a taki. Lobiwan, mi wani kon taki anga u na a momenti ya. En mi kisi a fii, mi kisi a fii taki mi abi fu kon taki anga den baaka baala anga den sisa fu mi. Brada anga sisa, mi kan taigi u. Mi kan taigi u, anda a fii di mi kisi ya. Da mi kan taki go doo den baakaman fu mi. Vooral den busikondee baala fu mi. Mi kan taki anga u. En mi e howpu taki u aliki a bosikopu fu mi. Mi kan taigi u taki nownow te i luku, a ini a kondee ini ya, a ini a kondee ini di u e libi, a Saanan kondee di u e libi ya, efu u no bondu u kon na a wan, mi kan taigi u taki u o lasi. Mi kan taigi u taki u o booya. Mi kan taigi u taki u libi ná o waka bun. Mi kan taigi u taki efu u no bondu u kon na a wan, sani fu u ná o seeka. Ma mi abi a biibi taki efu u bondu u kon na a wan, da sani fu u sa seeka. Anda di den man kon si taki baaka buba, u a wan volk, u ipi, en efu u bondu u kon na a wan, da u sa meke en. Ne den e suku taki fu kon poli u, fu kon buuya wi. Mi o soi u tu sani. A eerste wan, u be go a ini wan kombinasi ini, en u be taanga. U fende omen zetel. Di den fusutan baka taki u go a ini a kombinasi, u kon taanga, den suku fu naki u panya, a kombinasi kon booko. BEP á be bun, ABOP á be bun. A so den taki omen sani daai lontu. Den teke ABOP, den wooko anga ABOP. Den taki BEP á bun, BEP de a oposisi. Den daai lontu baka, den taki ABOP no bun, den wooko anga BEP, da mi wani taigi u taki luku wan tyali sani de, da den e seti u fu u á mu fusutan useefi, ma mi e du a oproep ya, mi e du en, en mi sabi taki u o aliki, en mi abi a biibi taki kengi o kon. Den sama di abi yesi, den mu yee, a á mu kon na a se yesi, da a pasa na a taa se yesi, ma mi e taki anga u taki, efu u no bondu u kon na a wan, u o buuya ye, efu u no bondu u kon na a wan, u o fanya, efu u no bondu u kon na a wan, u libi ná o tan bun a ini a kondee ini ya, u kan feti tide te enke tamaa, ma efu u no bondu u kon na a wan, u ná o fusutan useefi, ma mi e taigi u taki winsi san be pasa, winsi san Bravo be du, winsi san BEP be du, winsi san ABOP be du, u no luku den sani de moo. A doo na a yuu fu u bondu u kon na a wan. En mi abi a biibi taki u e go fi en, taki u kan fende ala den 10 zetel. Bravo be taki kaba taki u mu bondu, en a sani naki a mi ati. Di mi siibi na a neti, brada anga sisa, mi kan taigi u taki a fii kon a ini mi, taki mi abi fu kon taki anga u. En mi abi a biibi taki san be pasa, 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 u nái luku den sani de moo. Mi e taigi u taki meke u bondu u kon na a wan, da useefi o si. BEP, ABOP, a yuu doo, ala den taa busikondee partij, meke u bondu u kon a ini wan fu kan feti a feti ya. Bika nownow, nownow mi e si taki den e feti, den e meke ala moiti fu buuya fu kengi a kiesstelsel. Ma efu ABOP no be de na ape, efu Bravo no be de na ape, da mi kan taigi i taki a sani ya, da omen problema u be o kisi. Miseefi ya, te a nái go mi e taki, te ai go bun mi e taki, ma mi e begi u, mi e begi u, mi e taki anga u baaka baala anga sisa. Fa u de ape, u kan du bun furu, ma a di u á sabi. Den wet di den man meke poti, efu u no bondu kon na u booko den wet ya, da u kan taki tide fu te enke tamaa. Luku fa u libi de, luku fa u libi tan a ini a kondee ini ya. Sama abi doti, sama abi doti ai meke osu, sama abi doti a ini a kondee ini ya ai seli gi sama. Ma efu u wani den sani ya mu kenki, u abi fu bondu u kon na a wan. Vicepresident Ronnie Brunswijk, a be taki en kaba taki, efu u no bondu u kon na a wan, na a laatste kans ne u abi ya. We di mi go wegi a sani luku, mi si werkelijk taki efu u no bondu u kon na a wan, u o fanya ye. Efu u no bondu u kon na a wan, u o buuya, u no luku san pasa moo. Efu Bravo be taki so, efu a Sabina be taki so, Monera Sabina, mi sa taki di yu o yee a bosikopu ya, teke en anga wan opo yesi. Romeo Bravo, di yu o yee a bosikopu ya, teke en anga wan opo yesi. Ala den topper fu ABOP, ala den topper fu BEP, u no luku moo san be pasa ye. Ala den liba liba, Saamaka liba, Matawai liba, Pamaka, Aluku, Kaiko, Kwinti, Kotika, Ndyuka liba, ala sama. U bondu u kon na a wan. Mi baala Duet e taki anga u na a fuuku mamanten ya. Sama di yee a bosikopu ya, sende en go moo faawe, bika nownow efu u no bondu u kon na a wan, u o fanya ye. Efu u no bondu u kon na a wan, u o buuya. Mi e taki anga u na a tu dei wooko mamanten ya, taki u kengi a systeem, meke u kon a ini a wan, da u o moo taanga, da u sabi taki den bakapikin fu u abi wan betee libi, den bakapikin fu u abi wan bun libi, den bakapikin fu u di a frokto lepi a bon den sa nyan, ma u no luku moo san be pasa taki eeye, Bravo be du so, BEP be du so, a Sabina be taki so. U bondu u kon na a wan, den taa taa partij di wani kon. U bondu u kon na a wan, a yuu doo, a yuu doo fu wan kenki kon. A den guduman e nyan fu a kondee ini ya. Wi enke pootiman, na pooti u e pooti gwe. Ala den sama, ala den sama, ala den sama, ala den sama, fa yu e fii te i si wan baakaman e pina enke wan guduman? Fa yu e fii te i si wan baakaman libi nái waka bun? Fa yu e fii taki te wan baakaman ná abi tanpeesi fu tan? Fa yu e fii te i baala anga i sisa ná abi sani fu nyan? Oo, Papa Gadu, teke peesi a ini den busikondee baala anga den sisa. A yuu doo, a yuu doo, mi e taki anga u, mi fusutan taki, ei, wan sani o pasa. En a sani ya di o pasa, na a bondu di u abi fu bondu u kon na a wan. U bondu u kon na a wan. A foi, a taki ya langa, ma mi abi fu taki en. Ai hati mi, ai hati mi fu tuu. Sama e seli peesi a ini a kondee ini ya? Sama abi omen hectare, dunsu hectare a ini a kondee ini ya, da den e seli gi u? Ma a yuu doo, efu u wani bereik wan bunbun sani, meke u bondu u kon na a wan. Ala den sama, mi e taki anga u, winsi pe i de, te u bigin na den busikondee sama fu u, baka dati da u e go a den foto baala anga den sisa fu u, ma ala u na a wan, u no luku moo san pasa. A yuu doo fu u bonduu kon na a wan. Efu i wani wan bun sani, i mu meke wooko fi en. Efu i wani wan betee libi, i mu meke wooko fi en. Efu i wani wan bun libi, i mu meke wooko fi en. A ná taki a mofu na en na a kaba. Ma mi e taki anga u baala anga sisa taki a yuu doo. A yuu doo fu u bonduu kon na a wan. Te i yee bonduu, den sisa taki di u o bonduu kon na a wan, u o moo taanga. En noti noti, noti noti no poi tapu u taki u á poi bonduu kon na a wan. Ala den porti den tapu gi u. Efu u bonduu kon na a wan, u e booko ala pasa go doo a pe u mu doo. U enke busikondee pikin, mi e taigi u taki Gadu gi u wan makiti anga wan taanga. Ma a kaakiti anga makiti di Gadu gi u, u nái fusutan san u mu du anga en. Ala sani di den du anga u a ini a kondee ini ya, den puu u, den poti u a gudu tapu. A u ná baakaman, u ná busikondee, ma u ná taanga yu, u a Afiikan pikin. U bonduu kon na a wan, en mi e taigi u taki nownow a yuu doo. San di be pasa, u nái luku moo san di be pasa. Ma u bonduu kon na a wan, a oproep ya mi e du en. Mi e kai ala den busikondee sama taki u bonduu kon na a wan. En a yuu kisi, a yuu kisi fu u bonduu kon na a wan. Te u kon na a wan, da u sabi taki u o moo taanga. Winsi fowtu u o meke, bika u na libisama. Ma te u meke a fowtu, u go a tafaa da u taki. Mi e herhaal en baka taki di BEP anga NDP wooko, omen buuya sani pasa. ABOP anga NDP wooko, omen buuya sani di pasa. Ma ala yuu na u e tyai a nen, ala yuu na u e tyai a nen, ala yuu u e go wooko anga sama, u e go yeepi sama, te u yeepi sama te kaba den sikopu u poti a doo, te u yeepi sama te kaba den hali u fiingi poti gwe a doo, ma a sani de u á wani, u o meke sama kon wooko anga u. En mi abi a biibi, mi abi a biibi, mi e taki anga u, mi abi a biibi taki wan kenki o kon, wan kenki o kon, wan kenki o kon, ma i mu poti yuseefi na a peesi. Den sa bapaa sani di pasa a ini a kondee ini ya. Bapaa da taki di taki a ini a kondee ini ya. Te enke nownow u enke busikondee sama, a u e pai ede. U enke busikondee sama, a u libi e go anga baka. U enke busikondee sama, sani fu u nái waka bun. Ma solanga u bonduu kon na a wan, mi e taigi i taki ala den pooti, ala den kusumi anga den tyotyo ya, ala sa kengi. Bika na weiti ne e kengi sani. En te u bonduu kon na a wan, te u doo pe u mu doo, da na sama o kon wooko anga u, u á o go wooko anga sama moo. Mi e bali u wan odi, mi e bali u wan odi, u teke wan bun dei. So, da na disi be de a taki fu a biya, u yee bun san a taki, u yee kiin san a taki, dus a dati nen, kon wooko go na a bun fu a sani. U á mu de e taki taki, daai so, daai so, u e buuya den man. Ya? Yee fa a boi taki, a heri taki, mi á mu kai en boi. A heri. Sorry. Tori leki, tori taki, disi be de, te taa wiki baka anga wan nyunyun aflevering. Yesi de fu yele.